Kalau tanya pandang ini. Ini kecamatan Padetan Jejar Banyuwangi. Oke, gue yang belum kayak gedok itu kok waktu terus nih. Nggih. Mau kalau waktu gitu. Ngeten niku iki. Ya niku. Nikah aku banget penting di banget. Oh, gitu ya. Buat batang rokok tadi kan? Nah, Buat batang rokok tuh. oke. Mengurangi bila saya kan. Berarti pray ini mah total. Oh, total nggih. Oke. Rokok ini. Berapa, Pak? Rokok di total tak mboten sah rokok. Nggih. Anu nglewaten nomor sampean perokok niku. Karo-karo ini. Gampang kan. Kan enggak kuat hari terapi. Ini kan raya teh. Nggih. Nah, itu pun yang rokok, Mbak. Napa? Rokok kon pray ini nih, parah nih nggih. Lah nggih gak perlu pray. Pun pray pas itu, Pak. Nggih. Ora pray yo dole. Nggih, rokok pun pray mawon paru-paruan parah sih kiwon iki. Sing iki parah paru iki. Aku kabeh. Mas. Rokok ta, Pak? Nggih. Rokok apa? Rokok arang-arang ae kok ngono. Lah arang-arang rokok. Restu, Pak. Oh, sumpah. Nah, mana pengen sehat ya, rokok pray. Paru-paru berkat tambah parah. Dene paru-paruku. Bisa paru-paru ini sing nemen sing kiwon iki. Propos. Aku kabeh waktu. Ada gempa otak ya.
Beri Pak, beri lagi. Yan. Lemas dulu. Nah. There you go. Good. Udah gini, pasien tuh bro, Pak Liro. lirok. Ikan bintang. Yo kula Iya. kali. Tembus deh. Mboten. Tunggali ten Bandung. Tunggali ngene ki wae. Iku sing lanang wis beda. Sing estri. Oh, itu orang ini. Apa gede-gede lagi? Nggih. Ikut.